Nelly Umpanay Pen Bir Singki Rong Jangphong Amtereng Atowar Kaselam Japan ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen Long Ikisompon. KKCM hanget hek indeng trokecho katalona long karbiarat ke doan kacitu dun Japan KKCE tiripiatum kachuningri. 20 CRPF atum pen patur pipon di purong kelana hithi kapang terpon. Birta ke la rado anaphan gardom pajelo gardom non birta than jebang sami ojang terangti non arju itha birtang tonpen Kedamtang MEC Kilig Hot ni Jangkar Bianglong, Amri constituency ang Kangalong, vote ke hang Amayalong, Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Pen, kacecak te Kangalam cak kapapleng Japan, tangka kuti trok sikebra, sirkebra tok bora trok sikeb an hok pongsi, Nili Umpanay Pen, Birsingki Rong Jangphong, Amtereng Adakatowar, Kaselam Japan, Chiti ni Phai Kri Pliarni, ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang Arideng Pen, Long Igisompon. La solong igisompo na hot MP Amor Singh Tisu, MLA Rup Singh Teron, local MEC D Ophing Maslay, MEC Avijit Kro, lapen kaprek manpeng gidotum chetongdun. Amri constituency Nili Pen Umpanay, lapen Birsingki Rong Jangphong, Amtereng an kacheleng atowar, aprang ta kasalok mate awi kiruithu atowar selamlo, bonda henodap piktiti. Lasinon ki akimi selam pami Japan siding ponlo. Lapen la so atowar Kihokpon ateng puluti patang ponji pusi ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Ningje Pon. Amri Pen Hemari Bongrum Karbilong Ria Birta. Repairing pen people, minor repairing people, major repairing the people, La Sinon Banke Akimilo Nili Pen, Dakana Banke, allotment Pielo, La Pen Kam Tami Alangina Chichaklo, non la Mars. Anke petang depo, penke, kontraktor ban cecaklo, lapan review penke misalnya tuar, dalam pula dak ni lipen ke ban, ada kan bangke 5 kilometers bangke pewarno, lapan 5 pen aku 5 kilometers an ke lapan 10 kilometers per kilometer ke, la bangke black topping 5.5 retaining wall doji drain doji. Lalu lapen dak pen bangke hu ompanai lapen ke Birsingki Rong Jangphong an lo lapen hu lapu ke am tereng pen puan nang tiar bombona ke chini lo la soto wara bangke la ke 5.7 lapen ke la soto wara bangke kilometer thongkera ke thok lapen ke la soto wara bangke la bangke retaining wall doji drain doji lapen ke 3 coat black topping doji WBM doji sotang kam ke cheklojon pre truck ombo rathan lapen ke non tender kore loda ompanai ambi ching thongos asol siga chelang siksa ta grite ne chapona la sida nakum chinijila district hospital ason loda ta model hospital sido model hospital da banke x-ray machine pen chenglok ultrasound pen chenglok lapen ke belek dak mesin dopegi lapen doktor ta menang bacha asil haya website ame dak lapen non dak degree government college ke natum da thepong lo chingthong lo kim bom lo dhalai tangar lo latame lagotte ya project toar pen chenglok nili ompanai rongjang phong toar pen chenglok lapen ke model hospital pen chenglok lapen ke government degree college pen chenglok lapen ke da veterinary guest house ta kim bom lo PWD guest house ke tangke dolang hai ka petang epo lai pen nang tum ningkan hini MLA election apra isida kompanai lo iske chelar asa ending na to la model hospital ke command pen se kam change non tender non last date ke 20 asochit total ke 54 Sir, la ini compensation la sundu masala avi lake tuaran ke non ke po central pen ben de lo la pen ke dakta pen lo ke compensation system nan ke avi la ban ke avi contractor amen ke person contractor amen ke dam construction private limited kasam ji UP na mesana contractor le PP de asna tumta chera
Karbi chor klicho phejo nim rokom lapo anso se kapang chu ponjia phan chor klicho phejo mate gurusar atuma phan kapang ruma kenang sotpu matha pongsi kedam tang surhini ra kriser ke paningkan karbi gurusar ching ruma mai thi hekpen KKCA pu mahang pathek pongsi karbi gurusar ke do anatuma phan pangrum pongsi chor klicho phejo kapang chu ponjia phan sai klempon bomlo Lapen guru avete nim rengun e nim avete jutang rengun e pot happy and pongsi KKCA mahang ke thegarni talon bombang bomsi peneng ingdeng trok KKCA mahang ke thegarni chiti ni phai crate trogarni volong komaji sport complex along talon ponpo lasila soarni karbiarat ke do anda kachetodun pe je phan KKCA tiripia tum kachuningri non ke bangji urmier ni mate chiti kretra arnia bangke etum la somai arni sia farman padu ponji la sekat datom hanchuning riji karkli ka pheju abangke arna malama kam ke guru saratumsi sepat thek je pare nang kogi la se hala karkli ka pheju anim abangke lage nim nang ke plang ke papang lo koisi pheju tame ilitum akuru tumbang yong si lana ni putre labang son nim abangke lage nim ke joy mande la sini tum kuru sar mai pen KKCA pen pudam lo kuru sar avete nim reng unne nim le avete jutang jubat reng unne la posone le tum ritar li pon silong lo do kok anim pen jong si akaprek anim kirim tun rong po bangke li tum kecok je son si je thengdam long athema ili tum long kenang ya san anta doet jutang jubat lun temo emahang ke thekpen ha esang tet ki jut anta etum emena anim rokom pen si klemdam dokok la so machi li tumbang pangwe krang si li tum nom thekdam long lo kadok kaweta haja semet non uwe ki mietum abangke aphiong nang chini dun deong lo ke la hello la si donatum non la bolong koma jilong la non chiti kre trok arni kadok kaweta karkli ka phejo arat an itum anim rokom isivet akarbi an nangache tong dun peje phansi neli hin batenili KKCA amai fo dhonjeng teron pongsi ahin pen chuningri padikrim athema inim ke emethang si chichini chot anim kaprek te bang anim kaprek tum amena anim si klempo laseli tum ta emena anim do kok halabang so nim ke ilik emethang le chema tha thete an kaprek nang matha dun delo akhai kaprek nang matha dun delo la chi donatum non ke bangji la chiti kre trok urmiarni la ke bolong koma jelong sports complex along sinitum mai paduponji la sinang litum nang chi tong dun peji phan kando ko we phata chuning rilo Tini phai crate trogata por phai pho pen guru saratum chisik chedangpo por phai trogra minithom keba por share clipo la pen por phai sir keba por KKCA lama inthur ponpo Anigang sam por phai hini pen KKCA raramai pi pangcheng ponpo bangso raramai pi along aluhisar po man pen KACCEM Dr. Tuliram Ronghang aluhia man pen MP Amor Singh Tiso MLA Vidya Singh Ingleng EM Madhuram Lek thelapen kaprek man pen gidotum aphancho phapon lo pusi KKCA kongchun bang Welson Tiso pen pachini pon Indeng trok arta kecok ningkan trok arta kecok indeng trok katalog konjia pansini ditum parang kia mai paponik lo so puthak kosi sidi tum kapachini kan ko bangala poilo sayang deng lake por 5 te kuru satum chisi chedang po por 5 pora chitim lo tang te doan ke bar lo hadak chukur chotaram po lapen trok por 5 trok ra chiti mote se atlikon po samkur karbia khai sumsi lada ke do an akarbia rat lapen khai suri ke do prong asumsi apansini tum anam dak rahi hangkon po lapen KKCA do an ahabar farman te se atlikon po lapen por 5 trok si ra achitim lake langke sogi dunlo asondak taksi langke sog plan thana long ke so ka than je long
kado abe sumsi karbi la karbi arona tang hemang tari dang tar kirim bari the bari e than thili thengpi thengsu mate sapong ke pherem kibut lahai kado abe kirim bom ason arnam kirim bom atum an akuru sarbangke ladak nang chetong nun melo nangar judun melo nituma habar ke lason nituma habar ke la pu nituma habar semen lason nituma habar ke la puson sike thokije amana peng lason nimrokom ke chola pu busta halaso por paisir nerkep aporsi laso hempu ke planga sapong ke thamsi nitu je thampon po so phi bangke por paisir kep lo pote nitum kaching honnai karbi kuru sar chingma mai alama nitum ingthur pon po lake por paisir kep lo so phi bangke por paisir kep phi bangke kuru kar chodo po lo dep do lunse pido kuru pido charhe pido lapen kakredo lason si bamondo lason karbia khailong guru thekser serdo lunlam adam asar ke klem akuru sar chihut chipur ke theka kuru sar la sona tum mesen a ke sar ki kriar ta ke ong dumhani tum ingwai si la so mailong men pen chisik se pin pen kuru kula phan ingwai ponsi la pen ke si elong ke dutang akuru tumhan ingwai ponsi karcho mai ta pedo pon po por phai silo tangte ke si habar mai do an phan ke deng pon la pen chepachini lo na habar pias ango koson kostorat amai pi ke doji ke por phahini ara amai pi along ni tum ke si ningkan pho ke chok la so ke kem ke dam ke me pen ajo inot ibhaini khaya kuru karbia khaya nim ka chinghon kuru tum phan khaya ni ma phan kama tha pen mhangna pathek pi akuru tum phan asong ja po tum phan kar chui do la so ra mai pi long penana bang pu puna chak ke chok si ni ma phan ke kaching hon thega tum phan ingwai pon do la pena chu pon po la bang so ra mai pi long ni tum ka chok pon la ke man peng ke do ke hai doctor kam rong ang sia alang li phan si alu hisar po pon lo non tum kuru along mate karbia nim ke pereng ji kuru tum ka chingru manita nang chetong dun pet po pusi nili karbi kuru sa chingru mamai long akong chun bang ahin pen nang chuning ri padik krim lo karbia khei arat do an na phastame itum mekhang anim sining pir thia dang along kiri ke sang ka pachatang nun ji ke manglong bolong kom aji sport complex long nang chetong dun po pusi ni thelo pongsi usinang litum mate litum hang nili ngang pilo pai pensinili menchilong lasila bangsor ni ke litum lungkana malinta doji lasi halasut nili pongsita ilituma lun atemu ta pongsi bur me lani pinaan bud damlo hanri bong tabud me lapuen bong oil lun tang motor ki kuralun tang lahai ate oddo et lasi bor edalun puno halhai ta budam di lasi la so hut pongsi ta buji adoka we litum non we ki mia tum ben chenglo di se jang tum ben chenglo tar bisa tum pusidami ala sorani neli pongsi ta buji nalitum nangdun ikpet po pusi nili ninga klong pen ninga rong klang pen si nalitum han chuning bilo non ke wangji preni phai hiniar ni ke Mahatma Gandhi mahang ke thek arni lo la so the PN pongsi 20 BN CRPF di phatum pen che patir pipon chi ti ni phai krip clear ni pen preni phai hiniar ni an ke pang thira sai ke deng pon chi ti ni phai krip clear ni 20 BN CRPF atum di phu rong khela na hi thialong ar kok ar phek pongsi ke pang thira sai pang cheng pon lo la so ke pang thir pon along em retising hi ta chetong long si ke pang thira long cherap chetudun সকলে আমাৰ 20 বেটেলিয়ন CRPF বিৰলাৰ তেখেতসকলে যোৱাকালি মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে যে আজি স্বচ্ছতা অভিযান 2 তাৰিখ অক্টোবৰলৈকে তেওঁলোকে ষ্টাৰ্ট কৰি আছে দিনটো তেওঁলোকে কাৰ্যসূচী আছে আজি Pinya Berta Lansi Kangton lo Kardong